Property caan hmanh ah thawngṭha chim ka tin caah Property Department chungah siseh nunnak caan ṭha a ka petu Pathian cungah kai lawm ti kha chim ta ka duh. Ka palh lo ahcun thawngṭha chim ka dir ti lonak hi thlanga hrawng san rua dah ka ti. Tu ka thir pah khual dir phun ka dir. Na tein Bawipa sinah thla ka cam ve i tuni hi Bawipa thawngin ka dirmi si ti te kha chim ka duh ṭhanmi si ko. A hlei in kan nau le thla kan remhpiaktu cung lawmhnak bia chim ka duh. A ruang cu nan theih bantukin nizan i ka zawn ah ṭhitumnak tuah a si. A dih i fimtawl vialte kha nulepa tampi cu ruah kan thei lo kho men. A ruang kan ra kan ei le dih bak in kan lawi tawn i a tangmi kan fimtawl vialte kha mino lawngte rinh peng an si. Mino chairman le bang cu necktie suit he ra tawn ah tein a lawi le cu than he zei he lawi lengmang tawn. Cu hnu ahcun hlan an cawng rih i pakua pahra tiang an lawi hnu ah khan cheukhat he an caan tuah rih. Khi kan si tu bantuk manh lo ngai in a kan hruaitu a ceu cungah seh an zapi cung kan lawm tuk ti te kha chim ka duhmi si. I tuni thawng chim dingah thiah ka si le cangka in thla ka cammi ka nunnak ah mah hi chim a hau ko rua ti ka ruahmi ka rak ka thimmi si. Biathlam a ngan pathum a hme pahlei lin 22 kar ka si. Biathlam a ngan pathum a hme pahlei lin 22 kar ka si. I biathlam hi nizan zong ah kan nu ka hal. Biathlam rel hi na ṭih maw tiah ka ti. A ruang cu ka ngakchia deuh lio biathlam rel ka rak ṭih. Ka rel tawn ah khin atu bantuk i imagery pawl mu hmanthlak a langhtermi pawl pawl ka rel tikah ka rak ṭih, ka rak rel ngam tuk lo. Sinain Baibal siang kan kai i kan cawn i kan rel dih hnuah biathlam hi zeidang pi si loin Khrihfabu pasarih sinah Johan nih ca a kuatmi si ko i cakuat a si. Khrihfabu pasarih sinah kuatmi si i sinabal tein caṭial tikah a phunphun um. Caṭialnak ah tahchunhnak ah lenhloi in an ṭialmi um, tuanbia ṭialmi um, cun biazai ṭialmi phun um, hla phun a um. Anmah le sining cio khan rel a hau i an biathlam hi biathlam ti an timi symbol pawl tampi hmanmi si. Kha symbol pawl kha anmah chan ah zeidah hi tahchunhnak ah limkeng kong a chim tikah cu limkeng cu zeidah sullam a si ti kha anmah chan lio i limkeng an rak fian ning in le mah kha zeidah sullam rak neih ning ti pawl kha ka hun rel dih hnu ahcun biathlam hi a rel zong nuammi ah cang ṭhan. I tuni ah cu kong cu chim kai timhmi si. Le Khrihfabu pasarih ca kuat i phun li in ka ṭhen. Phun khatnak cu commendation and condemnation tiah ka ti. Khrihfabu pasarih ṭial tikah khan pakhatnak an ṭhatnak te kha chim ta, cu hnu ah a lung tlin lonak kha van chim. Cu hnu ah warning a pek hna, pahnihnak ah warning a pek hna i sual i ngaihchih dingin, sual i ngaihchih ding le an ngaihchih lo ahcun Pathian dantatnak ing dingin a ti hna. Pathumnak ah kan Pathian a ṭhat tuknak cu kan sualnak chungin dantatnak ti lawng donghter loin a vel kha zei ka ti lai, offer a kan tuah ṭhan, a vel kha a kan pek ṭhan. Cu dih hnu ahcun biakamnak in a khar. Mah cu pali cu tuni ah chim kai timhmi si. Le biathlam cu a ngan pakhat a hme pakua zawn ah amah nih caṭialtu pa nih ti bantuk kei cu nan unau Johan kha ka si tiah a ti. Jesuh Khrih zultu pa Johan ka si ti hmanh kha mah le mah theihternak tuah lem ti lo, a ruang cu rak theih hngalh tukmi si caah khan Johan a timi phundang a chim ahcun atu lio ah kan senior pastor pa nih hin Khrihfabu pakhat he ca hi kuat hna ngai thawngling ka ka si tiah khan cun a dang tampi va chim hau lem ti lo, a ruang cu atu lio CBCUSA kan president zong si, Laimi kan pa bik si tikah zapi nih theih dihmi si. Kha bantuk khan kei cun unau Johan kha ka si timi hi a za ko ti kha chim ka duh i Johan nih a ṭialmi si a fiannak hi Polycarp timi pa a ṭapeh, atu Smyrna khua i a rak ummi pa, cu i a ṭapeh pa Irenaeus timi pa nih ca a rak ṭial i Khrihfa kan tuanbia kan pa bik dirhmun a rak ṭial i cu a sayapa Polycarp cu Johan nih hin a rak umṭimi Johan ṭapeh lila hi rak si. Phundang chim ahcun Johan a ṭapeh i a ṭapeh pa nih hin hi caṭialtu hi Johan a si ko ti kha fiang tein Khrihfabu tuanbia ah caṭialmi hmuh khawh a si. A ṭial kum hi Johan hi Biakam Thar ṭialmi lakah a hnu bik ah ṭialmi si i hi Khrihfabu zong hi AD 10 hrawng hrang rak dir hna sehlaw kum 30 a rauh hnu ah cakuatmi si dawh a si. AD 90 hrawng ah Patmos tikulh um lio ah Johan nih Khrihfabu pasarih sinah a kuat i Khrihfabu pasarih i minung hna representative ka ti lai cu kuzale hna an rak ra i an rak lak cio anmah le Khrihfabu cio ah rak kalpi mi si timi te kha chim ka duhmi si. Le ka chim dingmi hi Laodicea kong si natein Khrihfabu pasarih ning te kha tlawmpal te chikkhat te ka hun kal ta hmanh lai. Pakhatnak Khrihfabu kong a chimmi ahcun Efesa kong si. Efesa Khrihfabu kong a si i a hme pahnih pakhat pathumnak ah timi cu na tuahmi ka hngalh. Biatak ah fek tein na dir nai biatak a van ti. Sina belte na timi cu na cungah ka lung a tlin lomi pakhat tu cu cu hlan na ka dawt ning bantuk na ka daw ti lo tiah a ti. Dawtnak le na chanbau deuh tiah a ti. Kha ca Efesa cakuat a ngan pali a hme pahlei nga ahcun Paul nih ca kuat ve hna lio ah khan Efesa Khrihfabu hi biatak ah i biatak ngai ṭung i dawtnak chan dawtnak le chanbau deuh dawh an si. I cucaah ti hna cu cucaah kannih cu dawtnak kha sorry kannih cu biatak kha kan thinlung tak in kan chim awk a si dawtnak kan chim awk a si kan lu a simi Khrih lei ah kan ṭhan awk a si tiah dawtnak le biatak kha speak truth in love voi tampi cu biatak kan chimnak hin dawtnak ai tel theng tawn lo biatak kan chimmi nih mi va fah cang hna seh a mual va phoh ning ti kha kan ti i dawtnak ai tel ti lo khakha pastor le evangelist pawl zong nih kan ralring ngai haumi cu biatak kan chim na tein dawtnak taktak a um tawn lo kha ca dawtnak hin biatak nan chim lai ti kha Efesa Khrihfabu kha a tim hna si pahnihnak Smyrna Khrihfabu hi zumh awk an tlak ngaingai Cucaah a hme pahnih pariat in a ngan pahnih a hme pariat pahra karah cun thih tiang in zumh awk a tlakmi nan si tiah a ti hna i annih caah cun lungtlin lonak pakhat hmanh nei lo. Pathian nih Khrihfabu pasarih Jesuh Khrih nih a kuatmi ah hin pahnih cu lungtlin lonak nei lo tein Jesuh Khrih hmai ah zumh awk tlak tein um i cu ahcun Smyrna hi pakhat a si. Khrihfabu pathumnak cu Pergamum a si i Zumh awk na tlak ko a ti. Cun na zumhnak khan fek tein na dir ko na tein kha na zumhnak kha duhsah tein hon kaltak na ti. Phundang in chim ahcun compromise mu mirang holh ahcun compromise tuah na tim. Balam cawnpiaknak te hna kha na chungah um ko na tein nai theihter lo. Na Khrihfabu chungah cawnpiaknak hmaan lo lutmi kha na hmu ko na tein na si hna lo Pathian biatak na ṭhawl lo ti kha a ti duhmi cu si. Palinak kha Thiatira timi si i cucu nan rianṭuannak ah zohchunh awk nan tlak tuk thil ṭha nan tuah tuk a ti. Sinah belte Jezebel cawnpiaknak hna kha nan chungah um ko na tein cu zong cu nan hlaw hlei lo i nan Khrihfabu kha cawhhrup in nan um tiah a ti. Le Jesuh Khrih nih a huat ngaimi cu Khrihfabu pakhat chungah ah zei paoh rak luh cio ding si ko cu ti hi a rak huat ngai. A dik lomi cawnpiaknak um ahcun mah kha hlonh ning hrim kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah Baibal ca nih a chim lomi mah ruahnak in a rami cawnpiaknak kha bantuk um ahcun a si awk hrimhrim a si lo ti kha Thiatira sin zongah a rak chimmi a si. Pali panganak ah Sardis Khrihfabu anih hi santlai lo ngaingai a timi cu na thih lo lawng pei ma si ko hi tiah a ti. A ngan pathum 1B nak ah khan mu na thi dengmang na mei in a mit dengmang sinain belte zumh awk tlakmi pakhat pahnih te Khrih a dawmi pakhat pahnih te na chungah an um rih ko ee ti kha Sardis Khrihfabu sinah timi si. A paruknak hi Philadelphia Khrihfabu a si i hi zong hi Jesuh Khrih nih a cungah a lung a tling cikcekmi si lungtlin lonak pakhat hmanh nei lo. Ka bia fek tein na dir i zumh awk tlak tein na um i toidornak in na um i ka bia ai biatakmi na si nawl a ngaimi na si ti kha hme pariatnak le pahranak ah hmuh khawh a si. Atu ka chim dingmi Laodicea Khrihfabu tu hi Jesuh Khrih nih a ṭhatnak chim awk a nei lo. A ṭhatnak chim ding nei lo. A chiatnak lawng a chim. Cucu a kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo i kan chak lai tiah a ti. A biahram zoh tikah kan chak lai timi hi kan luak lai ti ka chim duhmi si. Ka luak na chuak. A kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo caah ka luak na chuak. Kan chak lai ti kha a si mak kha tu nih a chim kai timhmi cu si. Hi Khrihfabu pasarih ning te hin tuanbia a rak ummi lawng te an si. A taktak i rak cangmi lawng te an si. Laodicea khua hi atu chanthar Turkey ram timi Denizli timi khua i nitlak thlanglei kam meng thum hrawnghrang ah Laodicea hi atu Turkey ram ah khin a rak ummi si. Hi Laodicea khua a rak dirhtu hi AD 323 ah nan theih bantukin Alexander the Great kha a empire kha ai cheu tikah general pali neih hna ralkap bawi pali nih hna cu pali nih cun a pennak vialte kha an i cheu i cu an i cheumi lakah Seleucus timi amah ralbawipa nih pakhat a rak lak i Mesopotamia ti hna khi a rak i telmi si. Cucu Seleucid I timi pa nih a nupi Laodice timi nu kha a dawt tuk caah kha khua kha min rak pek i Laodicea tiah BC 260 hrawng ah khan min rak pekmi a si. Laodicea khua kong hi khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Kolos a ngan a hme Kolos a ngan pahnih a hme pakhat zawn ah le pali 16 zawn ah kan hmuh khawh a si. Paul nih a timi cu Kolos ca kuat ah khan nanmah caah siseh Laodicea mi hna caah siseh cun pumpak in a ka hngal lomi hna caah siseh zeitluk fak in dah ka ṭuan ti kha theihter kan, kan theihter tuah hna lai tiah a ti. A hme pali a ngan pali hme ruknak a timi cu hi ca hi nan rel dih tikah Laodicea Khrihfabu zong nih an rel ve hrimhrim nakhnga rak kua chin hna u. Cun Laodicea mi hna nih cun nannih zong ca kha an in kuat chin ve hna lai i cucu nannih zong nih rak rel ve u tiah a ti. Paul zong nih hin Laodicea ca rak kuat dawh a si. A cakuattu kan hmu lo. Bible cu chungah um lo. Korin zong khi cakuat pali ummi si. Pakhatnak le pathumnak kan nei lo, pahnihnak le palinak kan neihmi si. Le atu an hmuh ṭhan siseh law Bible chung zong a luh hau men hnga. I Laodicea khua i rak kuatmi ca hi hmuh khawh a si lo. A timi cu Laodicea hna nih cun nannih zong kha an rak in kuat chin ve hna lai tiah a ti. Paul nih ca rak kuat ve hna. Mah kha lawng kha Laodicea kong theih khawhmi si. Culo dang tampi Laodicea Khrihfabu kong le khua kong theih khawh um lo. I kan cathiang ka van kau law pathum hleilinak zawn khan ka van chim thluahmah ko lai i Laodicea khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah: Hi bia hi zumh awk tlak le a hmaan taktakmi tehte Amen bia kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram a si. Jesuh Khrih kha title a pek cio hna. Khrihfabu pasarih ca a kuatnak ah title a pek cio hna i Laodicea a kuatnak ah Jesuh Khrih nih Amen. Amen a si. Cucun pahnihnak ah Pathian nih a sermi vialte hram a si. Phundang a chim ahcun hi ca Laodicea kan kuatmi hna hi keimah John bia si loin Amen timi pa le Pathian nih zeizong vialte a sernak ah hram ah a hmanmi Jesuh Khrih bia a si ti kha a chim duhmi si. Le Amen ti hi sullam zeidah a si hnga ti te kha chim ta ka duh. Thla kan cam tikah Bawipa nih sunparnak co ko seh kan ti tikah Amen kan hal tawn i mi tampi cu amen kan ti duh tawn lo. Cun kei zong hi cun zeizong hi dah amen pek awk si zeidah pek awk si lo ti zong hi kan ruat tuk tawn lo voi tampi cu. La amen ti hi a sawh hman ding rak si lo. Kei cu thawngṭha an chim tikah sia bia an chim tikah thlan cam tikah tuah tikah a si deuh rua lo ti ka ruah mi cu amen ka pe duh lo. An biachimmi ah amen zong ka pe ka pek duh lomi ka pek lo hramhram mi si. Phundang cu amen hi duh paoh in ka hmang lo. A ruang cu Isaiah 65 a hme 16 ah cun Pathian kong a chim tikah zumh awk tlak Pathian a si tiah ti the God of faithfulness tiah ti zumh awk tlak Pathian a si tiah ti amah Hebrew biafang ah cun the God of Amen ti a si. Amen Pathian tinak kha a si. Johan a ngan pakhat hme song nga khat pathum hme pathum pathum a hme panga pathum a hme 11 chungah Jesuh Khrih nih bia chim lai poah biatak kan chimh hna. Mirang holh cun truly truly maw verily verily biatak kan chimh hna ti a timi paoh khi Greek biafang cun amen ti dawk si cu. Le phundang in chim ahcun Jesuh Khrih kha amen ti a pek tikah hin Jesuh Khrih hi zumh awk a tlakmi Pathian a si i Jesuh Khrih hi hngatchan awk a tlakmi Pathian a si i Pathian nih a tuahmi vialte thil vialte a hngaltu pa zumh awk tlakmi pa a si tinak kha a chim duhmi a si. Cu pa sinin a rami a si ti kha hika zawn ah a chim i amen timi cu biathluan kan chim tik i a dik ko timi langhternak a donghnak ah a si tinak ah langhtermi a si. Ka lung a tling tinak ca biatak a si, a dikmi si, zumh awk tlak a si, hngatchan awk tlak a si ti kha kan hun theih hnuah a si timi lungtinpinak amen tiah kan pekmi si timi te ka chim ta ka duh. Cucaah Johan nih Laodicea sin an kuatmi hna hi zumh awk tlakmi, hngatchan awk a tlakmi, zeizong vialte a hngaltu pa Amen Pathian nih an kuatmi hna si ti kha a chim. Cun pahnihnak ah zeizong vialte Pathian nih a sermi a hram a si tiah timi zawn te kha Jesuh Khrih hi serchommi, sermi vialte lakah a hmasa bik ah a sermi a si ti kha a chim duhmi si loin Zeidah a si ti cun Greek biafang nih khan arche timi a hman i cucu a thawktu tinak a si. Tahchunhnak ah a rak thawknak kan ti lai cu Satan cu thihnak an i thawknak a si. Satan hmangin Satan nih mi a kan hlen i sualnak a rak luh ruangah thihnak a rak chuah tikah Satan cu thihnak i arche a si tiah kan ti. Cu bantukin Pathian zong hi zeizong vialte ai thawknak a si tiah ti tikah Pathian cu zeizong vialte arche a si tiah hman a rak si. Kolose ngan pakhat a hme pahlei ruk ahcun zeizong vialte van le vawlei ummi hmuh khawhmi hmuh khawh lomi thlarau zeizong vialte hi Jesuh Khrih thawngin le Jesuh Khrih caah sermi a si ti kha Kolose ngan pakhat a hme pahlei ruk ahcun hmuh khawh a si. Johan pakhat pathum zong ah bia thawng lawnglawng in thil ser a si amah thawng loin zeihmanh ser a si lo ti kha. Cucaah cu Jesuh Khrih cu title pahnih pek i Amen le Pathian nih thil a ser via a sernak ah a hrampi ah a hmanmi Pa Jesuh Khrih nih an chimhmi hna an kuatmi hna si ti kha hika zawn hme hlei ta kha chim duhmi si. Hleinganak ah na tuahmi kha ka hngalh ko a kih zong na kik lo a lum zong na lum lo a kih zong kik law law a lum zong lum law law ka duh. Hleiruknak a lum menmen na si i a lum zong na lum lawlaw lo i a kih zong na kih lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kan chak lai. Lakphak dawr nan kal tawn kan kal cio e. Nan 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 ruah ka thei lo. Tisa pakian dawr kan kal te ko seh. Se pakian nih amen nih tisa man kan tisa man kan pek. Kan man tlen tisa lum te kan din tikah thaw tuk sa nawn mi te kan din tikah thaw tuk. Sana ba kan biaruah van thawt tikah a van daih tikah khin tikik zong si ti lo a lum zong lum ti lomi cu kei cu kam thuahnak ka hman tawn. Hngawng ka hmawm i chaknak ka hman tawn. Coffee nan ding kan ding cio tiah ka ruat. Tikik cu thaw cu tisa zong kan duh cu tilum zong kan duh cu ṭha kan ti sana bal tein hi a hmanmi kih zong kih kih zong kih lo lum zong lum lo timi alai alai vak a si. Lakha bantuk nan coffee si tikah nan lum ṭhan lai maw asiloah nan thlet lai dah? Mah kha a muithlam ti si ko. Le Jesuh Khrih nih hi ca kuat tikah hin anmah Laodicea Khrihfabu le Laodicea khua i ummi he pehtlai in an fian khawhnak ding ah rak kuatmi a si. Cu zeidah a si ti si ahcun Laodicea in chaklei mengruk hrawng aa hlatnak ah hin Hierapolis timi khua a um. Cu khua nih cun hot spring timi an nei. An khua tulum chuahnak vawlei tang in tulum chuahnak rak um. Mah cucu medicinal ti an ti i cun recreational rehabilitation timi khi si ca zong a hman khawhmi cun vai ciah tikah tak a dam ngaingaimi tulum a chuahnak mu yipusa nan timi tulum a chuahnak an nei. Hika zong ah kanmah US zong ah kan vai ah um khi Arkansas um khi hot spring um le titi vawlei tang bak chuakmi kha lum thluahmah chuak ko. Makha kha kha Hierapolis timi a rak um. Atu Kolos khua ah hin ani Kolos hi nichuahlei menghra khin ummi Laodicea nichuahlei menghra tikik taktak te chuahnak an nei ve hoi. Le Laodicea hi an rum ngai hna tiin ti kong ah chim bau ngai. Cucaah aqueduct timi tilaknak an tuah. Chaklei in thlanglei in tilaknak an tuah i mah kha vawlei tang na kalmi si. E chaklei i tulum nung cu a hon luan tikah Laodicea khua phak ahcun a lumnak vialte tlau dih le zeiti pi dah kan um. Thlanglei i an lakmi tikik zong khan nichuahlei an lakmi zong kha a rak kai tikah lum nawn pi khan um. Le khual nih an va kal i anmah Laodicea ti in din tikah khin an chak colh lengmang ti si. An chak lengmang. Zeiruangah a kih zong kik lo, lum zong lum lo, ka khin hna nawn pi khan um le din duh ding si lo ti an ti. Mah cu te cu Jesuh Khrih nih a theih caah mah cu te cu a lakpiak hna i nan khua ti bak nan lo tiah a ti hna. Laodicea Khrihfabu pawl kha. Din duh lomi, a kih zong kik ṭung lo, a lum zong lum ṭung lomi nan si e. Hohmanh nih an din duh lomi an van din le cangka in an fih tuk i an luak a chuahter hna i an chak colhmi nan khua ti he khan nan i khat bak ti kha Laodicea Khrihfabu kha a rak cawnpiak hna si. Zeiruang ah dah si hnga? Tuan ka sim bantuk khan Laodicea Khrihfabu kong an ṭhatnak kong Jesuh Khrih nih chim awk a nei bak lo. Zeiruangah Khrihfabu tein si ve na tein sehchihnak zong zeihmanh nei lem lo. Khrih thawngṭha chim zongah zeihmanh i thleidannak um lem lo. An pawngkam mi hna minung pawl he i dannak zeihmanh um lem lo. Zei poi lo nun an rak neih caah a si. Indifference ti Mirang an timi zei poi lo nun an rak neih caah a si. Le cu ruangah Jesuh Khrih an kong ṭhatnak cu chim ding nei lo. Le Khrihfabu pasarih hi a cheukhat nih cutin an lak. Chan sarih si tiah an ti i Laodicea hi tu kanmah chan si tiah an ti. An i lak zong kan thiam ngai ve. Tahchunhnak ah Philadelphia ti hna kha atu AD 1500 hrawng Martin Luther te biatak te Reformation a rak um lio kha si i Pathian nih a lung a tlin tukmi chan si tiah an ti. 1900 an hnulei tuchan pawl hi Laodicea Khrihfabu he nan i khat bak tiah an ti a timi an um. Cucaah cu Laodicea Khrihfabu bantuk cu Khrihfabu tampi kan um i kanmah zong kan tel sual ti ka phang tuk. Member luh zongah luh sawsawh. Kan chungkhar i sualnak tuahmi zongah zei rel lo. Kan pawngkam ah sualnak zongah zei rel fawn lo. Sualnak zong kha zei rel lo, cawnpiaknak hmaan lo zong zei rel lo. Thlacamnak tuah zongah rat huam lem lo. Khrihfabu cu bantuk um e ti zongah chuah huam lem lo. Phundang in chim ahcun Jesuh Khrih le a thawngṭha le a Khrihfabu nih a thinlung ah zeihmanh tuaitamnak um ti lomi huam caan a vai pumh, huam lo caan na vai pumh lem lo, huam caan na thlacam tlak cam lem lo. A min in Khrihfa si ṭung. Cu bantuk pawl cu Jesuh Khrih nih an ṭhatnak pakhat hmanh hmuh khawh lomi an si. Phundang a chim ahcun Pathian a thei lo lawlawmi lawkihmi bantuk zong si fawn ṭung lo. Jesuh Khrih caah cun ka nunnak hmanh ka pek lai tiah a ti ngammi minung zong si fawn ṭung lo. A lai ah vaivuan sawsawh peng i nunnak caan hmanmi kha Jesuh Khrih a ṭhatnak pakhat hmanh hmuh khawh lomi si. Nizan kha zan pahra cheu tiang hong ka zung ah ka ṭhu i ka pawngkam pawl zudawr um na theih ko khi. Hnan chet ngai zan ahcun khi pawl tu khan kik lo le thawngṭha bia va chim ah an i thlen ol deuh men ti ka ruahter ngai. Khrihfabu sung i ummi tu hi voi tampi cu ka thei ko kan ngakchia te a kan chimhmi si ti ṭung i nunnak a thlennak zeihmanh neih hleng lo. Thawhlawm zong ngakchia tein fangkhat peng tu tiang thlak. Biaknak zongah zarhpini pumh caan suimilam pahnih te hmanh caan pek khawh leng lo. Cu bantuk kan si sual ti ka phang tuk. Hme hlei sarihnak ah a cu an kih lonak an lum lonak cu tihin tahchunhnak an piak. Ka rum ko, kai za ko, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfah awk tlak dah na si kha na hngal lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw tiah a ti. Pathum a chim. Ka rum tiah nai ruat. Taklawng na um nai hngal lo. Na mit a caw zong nai hngal lo tiah a ti. Le tuan ka chim bantuk khan Seleucid nih a nupi hmang in rak sakmi si i hi khua hi khuarum ngaingai an si. Khuarum ngaingai an si fiannak cu AD 60 ah hin lihnin rak tlung i an khua hi a rak rawk dih cikcek ti si. Thong hnih hlei nga lio ah Hakha min vai ah min cim rak tlung kha aw. Khaman he chet tiah kan rak bawmh hna. Annih cu AD 60 lio ah hin an khua rak rawk dih na tiin Rom cozah nih bawmh hau lo bak in anmah chung i mi mirum pawl nih an khua an sak dih ṭhan ti si. Rom tuanbia ṭial thiamtu pa Tacitus nih a ṭialmi si. AD 60 ah Laodicea khua lihnin rak tlung na tiin Rom cozah nih pakhat hmanh bawmh hau loin le bawmhnak an pek hna ti hmanh an duh lo i anmah tein an neihmi phaisa in an khua an sak dih ee tiah a ti. Cu mirum tuk an si. Pahnihnak ah an khua hin textile industry timi tuhmul in angki lukhuh i hruk dingmi sernak company an nei an rak nei. Cucaah tuhmul ṭha ṭha an chuahnak sehyung a neimi a si. A pathumnak ah a hlan lio ah anmah khua ah hin medical school timi si sianginn a rak nei hmasa pawl ti anmah an si. Firkia powder ti an ti mit damnak ca an rak hmanmi a si i cucu anmah khua ah hin rak chuakmi si. A min ah Demosthenes Philales ti an ti i famous ophthalmologist mu mit lei sibawi minthang ngaingai hika cun anmah khua siang rak chuak i mit kong he pehtlai in textbook zong rak ṭialtu pa si. Mah cucu an dirhmun cu Khrihfabu rak luh rak luh dawh a si rua. An rumnak, thilpuan sertu company in neihnak, mit lei kam ah CI a neimi le CI an tuahnak sisiang neimi an sinak pathum kha Khrihfabu chung an lut seh dawh. Jesuh Khrih na hmuh tikah nan rumnak nih khan nanmah cu kan za ngai nan ti kan rum ngai nan ti na tein nan si fah ning nan hngal bak lo tiah ti hna. Culawng hlah puan ṭha ṭha tuhmul ṭha ṭha nan ei le kan him nga rua ti nan ruat ah tein thlarau mit ahcun tak lawng lawng te nan um tiah ti fawn hna. Culawng ma si hlah nan khua mit ca si ṭha ṭha nan nei na tein nan mit a caw dih fawn tiah ti hna. Cuti cu lak ka duh ve kei zong. Kan Khrihfabu kong kan chim lengmang tikah hin kanmah Khrihfabu kong chim ko seh. Million pasarih man pariat man in kan sa. Kan LED hmanh million ting hi ting thum man si lai. Kan song system hmanh million leng man pi. Thachia kan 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 thawhlawm zoh tikah kan hei rum ning. Sina balte mah hi kan za ngai ko ti kan ruah sual i kan chunglei a rak kuat zir ahcun Laodicea Khrihfabu a rak timi hna hi kanmah zong rak ti khawh ve kan si. CBC Khrihfabu pawl member 378 kan si nan ti, building ngan pipi kan nei nan ti, pastor pali le rianṭuantu pathum kan nei hna, minung pasarih rianṭuantu kan nei hna tiah nan ti. Nan cheuhra cheukhat ting 20 a phan nan ti. Kan rum ngai kan za ngai ko tiah nan ruat. Sina balte nan sifak taktak si tiah a kan ti dingmi hi phan um cemmi si. Thilpuan ṭha ṭha he ke hna hi sut ṭha ṭha kai hruk hi aw kan hruk cio. Kan nu le pawl le bang cu Lai thil chuak thal modar ko nan nan dawi rua. A ṭha tuk ko. Pathian thluachuah a si. Sina bal tein Pathian hmai ah taklawng ummi si sual maw ti kha zoh lo awk ṭha lo. Ka thin a phanmi cu kan rumnak phaisa kan in kan neihmi khi chawva kan luh tuk lo dingmi khi ṭih ka ṭih ngai. Phaisa kan tinak ah sushi kan tinak ah kan rianṭuan hnu in Uber Lyft kan monghnak ah a sual ka ti rih lo hi aw. Cu pawl caan nan pek tuknak ah Pathian ca nan philh sual timi phan um tuk. Nanmah cu nan bank khong cu a number ah kai chin lengmang lai na tein ka rum ngai ro ti na ruat chin lengmang lai na tein thlarau lei ah na si a rak fak tuk dingmi na si mi kha Pathian nih a kan duhpiak lomi si. Rum a sual ka ti bak lo. Na belte na rumnak kha na hnangamnak a si sual i na rumnak kha nifatin te na khuaruahnak a si sual i nifatin te na bank Bible ca voikhat na kau lomi na bank khong hna voi thum na kau peng i na rianṭuannak OT na ti ruangah thlarau lei a si a fak tuk mi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak lomi a si. Kan mit kong ah biakinn hmanh ah dakaw game kan i celh cang cu. Kan phone in bawlung chuih hna kan zoh, Facebook hna kan ṭhu. Kan mit ṭha ngai, nabal tein biakinn chung hmanh ah kan mit hi game celhnak ah kan hman cang ahcun mitcaw kan si ko lo maw thlarau lei ah? Thlarau lei mitcaw kan si ko lo maw? Biakinn chung tiang hmanh i a phone a zoh pengmi kan si rihmi hi thlarau lei mitcaw kan si ko lo hlah maw tiah ka ruah ter ngai cu. Voi tampi mino pawl hna cu kan ra i si lo maw? Kan phak le cang kan kan phone in tlaih i a dongh tiang kan phone in tlaih cu. Thlarau lei mitcaw bak a si ti kha i theih ti kan duh. Keimah zong, nu le pa zong. Suimilam pahnih chung te pahnih le cheu chung te hmanh kha kan mit Pathian nih a kan pekmi kan mit a ṭha ko rua ti kan ruahmi phone zohnak men le Facebook ṭhutnak men le game kahnak men kan hman si ahcun thlarau lei a mitcaw bikmi kanmah kan si ko lo maw ti kha ruah lo awk ṭha lo. Kan chaw kan va, phaisa kan neihmi cio, khoika dah kan hman cio thei hlah. Bek hna kan nu le pawl, zali zang man paruk pasarih pariat pakua hna cawk lengmang. Mission ca vial ah phaisa neih fawn ṭung lo. Thawhlawm le fangkhat peng thlak. Cu bantuk kan si sual ahcun Pathian hmai ah sifak tuk kan si lai. Cu lawng si lo. Laodicea pawl in palhnak cu mah kha si. Kan rum kan za i uah feihnak dawh uk hna cu. Ram thumnak kan phak ka phan cemmi cu mai si. Dollar te kan ei cio hna. Holh thiam pek thiam lo pek a sayung ah 12 13 kan tuan cio. Sushi hna kan tuan kho. Tha tuk. Kan riantuannak hna supervisor hna kan van si cang. Mah te hna business kan nei, holh let hna kan si. Cu tikah uah feihnak nih a kan tlunh sual i Pathian chiti thuhmi pastor te zei rel lonak hna phak sual ahcun ṭih a nung tuk. Kan Facebook catial te ka rel tawn pastor te duh paoh te ngami kan tam tuk cang cu. David cu amah thah ding a dawi lengmang tu pa Saul hmanh kha Pathian nih a kut cungah a pek ko natein Pathian chiti thuhmi pa hi keimah nih a bia ka ceih lo tiah ti. Te ruangah Pathian nih ceih ko seh. Kannih cu thlarau lei kan nu le kan pa le hmanh kha voi tampi kan dirhmun te nih kan bank khong te nih kan rian te nih uah feihnak kan zeilonak ah kan kalter sual cun ṭih nung tuk. Cu bantuk ai uahmi kan si sual i kan chunglei ah a kuami kan si ahcun a kik ṭung lomi a lum ṭung lomi van din a cangka i mi luak a chuahter i chak dingmi kan si sual ahcun mah cu ṭih nung tuk mi si. Cu dirhmun cu si Jesuh Khrih nih a timi cu a me hleiriatnak ah cucaah ruahnak cheuh kan duh hna tiah a ti. Ruahnak cheuh kan duh hna. Keimah sinin sui thiang taktak kha ka caw law na rum lai tiah a ti. Cun naa thuamnak ding le taklawng in na umnak ningzahnak khuhnak ding caah thilrang i cawk fawn tiah a ti. Cun na mit thuh awkah sii zong i cawk law cuticun khua na hmu kho lai tiah a ti. Sui thiang, puanrang, mit ca. Peter kawikhat a ngan pasarih ahcun a timi cu hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksak kha chuak lakin in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. Sui hmanh hneksak a hau i sui tak a simi si hneksak a hau. Cu bantukin zumhnak tak a simi Pathian hmai ah cohlan awk tlak a simi a kih zong a kik lomi a lum zong a lum lomi phun si loin Pathian hmai ah zumh awk tlak takmi a simi zumhnak nan neih khawhnak ka sin ah rak ka cawk u ti. Isaiah 55 mi pakhat ahcun Bawipa nih ai thawh i ti a halmi paoh ra tuah u hika ah hin ti a um tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u rawl kha cawk u law ei tuah u rau le mitsur zu le cawhnuk kha cawk tuah u a man zeihmanh pek a hau lai lo tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An dirhmun a van chimh hna hnuah amah tu nih thil a zawrh hna i kei kan zawrhmi hna tu cu phaisa fang khat hmanh pe kha lo in rak i cawk u tiah a ti hna. Mah cucu Fapa Jesuh Khrih a kan thlahpiak i minung taksa khai lak i nangmah le keimah nih kan in hnga dingmi sual dantatnak kha tling tein vailamtah cungah in i mah cu zum u law tiah Pathian nih a kan pekmi a man lo te a kan pekmi a si. Mah cucu voi tampi cu kan thei ko na bu tein kan i lak ruat i kan ruat na tein kan nunnak ah a lang tawn lo. A tang ah hun pehmi cu ka dawtmi cu ka chimhhrin hna i dan ka tat tawn hna. Cucaah cun i biatak law na sualnak kha mertak hna tiah a ti. Phungthluk bia pathum am hei pahlei hnih ta lakmi si i zeicahtiah pa nih a duhmi fapa cu a chimhhrin bangin Bawipa nih a dawtmi kha a chimhhrin ve hna tiah a ti. Laodicea zong hi thlarau lei an thi cang natein Bawipa nih a kaltak lo. Bawipa nih a kaltak lo. An chiatnak tiang lawng chim kha Bawipa nih ai za lo. Ai za lo. Cucaah ka hmurka in ka bia in cakuat in ralrin kan pek hna. Kan chimhhrin hna. CBC Khrihfabu zong cu bantuk minung kan um sual lai ti phan ah tuni ah Bawipa nih cu thawngṭha bia hmang cun a kan chimhhrin. Ralrin a kan pek. A kan ruangah a kan dawt rih caah a si. Korin kuat khat a ngan pak hlei khat a hme 32 zong ah ti rihmi cu Bawi sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sinah sual phawt chih kan si nak hnga lo caah a si tiah ti. Phundang chim ahcun Bawipa nih a kan chimhhrin cu ni hmedung bik Jesuh Khrih nih vawlei mi hna dan a tatmi hna chungah nai tel sual nak hnga lo atu te na nun lio aan cawnpiakmi a si. Na van ṭha tuk hi cawnpiakmi na telmi hi hi thawngṭha bia ngaitu ding na telmi hi na van ṭha tuk hi. Zeiruangah khi ni i dantatmi minung sinah nai tel ve sual nak hnga lo si tiah Korin Khrihfabu zong kha Paul nih ca rak kuat hna. Hebrew 12 he paruk pariat chung zongah pa nih a fa cu cawnpiak bantukin vancung khua ummi kan pa zong nih a dawtmi fale cu a cawnpiak hna. Cucaah timi cu i biatak law na sualnak kha mer tak. I biatak tiah ti. Nai titernak caan sau tuk cang. Ziah na ṭhu sawsawh ko. Zarhpini pum ti hmanh rat na huam lo. Mi dang ca thlacam ti na huam lo. Mission ca zeiruang dah na pek huam lo. Zeiruang dah nifatin na nunnak ah zumh awk tlak le midang nih zohchunh awk tlak na nun lo. I biatak cang. Jesuh Khrih thisen in tanhmi ka si na timi kha biatak tein nunpi cang. Na chawva na hmannak ah lang seh, na caan na hmannak ah lang seh, na chungkhar ah lang seh, nu le hna nan pasal le cungah lang seh, pa le hna nan nupi le cungah lang seh, nan fale sinah lang seh. Pathian nih fale kan pekmi hna tiang hmanh voi tampi Pathian duh ning kan kan hruai hna lo cu, kan i biatak lo cu, kan i biatak bak lo. Ca i biatak law na sualnak kha mertak law ti i ngaichih, repent, na sualnak i ngaichih tiah ti ṭhan. Sualnak ngaihchih timi zeidah a si ti si ahcun atu na dirhmun kha mertak cang law na hnulei chit tak cang law khatlei lam kal cang ti khi si. Roma ngan 12 hme pahnih ah khan a chunglei in a um a dih umnak Pathian in thleng hna seh law thil ṭha tuahmi kha si ti kha Roma ngan 12 a hme pahnih transform tiah timi kha mah kha sual chirnak cu si ko. Lamkaltu 26 pakul chungah Paul nih a timi cu nannih nih nan sualnak kha i ngaichih u law ti Pathian lei ah khan i mer u law nan i ngaihchihnak a langhtertu thil kha tuah hna u tiah ti cu. Kai ngaichih na timi tette a langhnak hnga ding caah kha pawl thil kha tuah u tiah ti. A fian deuh lo caah Luka thawngṭha nih a kan chimhmi cu Johan nih vancung pennak a ra cang, nan sual i ngaichih u, nan hnulei mertak u tiah a ti i cu lo mizapi kha sin an ra i a si kun ahcun zeidah kan tuah kun lai an ti. Anih nih angki pahnih a ngeimi nih a ngei lomi kha pakhat ṭhen seh. Cun rawl a ngeimi nih a ngei lomi kha hrawm seh. Ngunkhuai khawltu pawl kha a thawh hna i kholh awk timi nak tam in va khawl hna hlah u tiah a ti hna. Ralkap zong kha ahohmanh hramhram in tangka va chut hna hlah u, va tlerhkhonh fawn hna hlah u. Nan lakah khan nan lung, sorry, nan lahkhah ah khan nan lung va tling ko u tiah a ti hna. Phundang in chim ahcun cu hlan na tuah bon ning peng kha si loin ka sual kai chir dah kaw, Jesuh Khrih cu khamtu ka Bawipa si tiah ka cohlan dah kaw tiah na timi na hmurka na chimmi kha na tuahsernak in langhter la tiah ti. Kan dirhmun cu zeitak si cio hnga? Ka chim tawnmi ka si. Na chawva na hmannak ah Pathian nih phaisa zakhat an pek i 90 hrawng ha nangmah duhnak paoh na hman i thawhlawm fangkhat, mission ca fangkhat, misifak na pawngkam ca fangkhat ti bantuk na hman sual i a dang vialte nangmah ca lawngah a hmang min si sual ahcun na phaisa hman ning zong kha a dang tein zoh ṭhan hau cang kho men. Na caan kha Facebook hna suimilam paruk te hna na ṭhutmi kha na sual na chirnak langhternak ca suimilam pathum zong ah van ṭhumh hau lai i Bible ca tu na rel hau cang kho men. Pumhnak rat na huam tawn lomi, thlacamnak kal na huam tawn lomi, mission ca lungput neih lo tawn lomi vialte, na rianṭuannak ah mi kong ceih na hman bon na hman pengmi vialte, a chawngkhu kan hmanmi vialte, kha bantuk kha ka sual kai ngaichih ko ti na langhternak in nai mer i na sual nai ngaihchihnak kha na tuahsernak na langhter ṭung lo ahcun lih si na si. Lih si na si. Na nupi nih na nun ah ai thlennak a hmuh lo ahcun, na pasal nih na nun ah ai thlennak a hmuh lo ahcun, na fale nih na nun ah ai thlennak a hmuh lo ahcun lih si. College siangngakchia pawl challenge tuah kan duh hna. College kan kai cang le kan cai nan ti hmaan ṭha. Sinabalte hall he party tuahnak cu caan kan nei ko cu. Biakinn ah Bible study kan tuah lai caan kan nei lo. Na caan hman ning tuah. Na hman ning te na kal peng ko si ahcun sorry si. Ka sual kai ngaichih ko te na timi kha lih si. Cucaah Jesuh Khrih nih a timi cu donghnak ah ngai hmanh innka ka dir i ka kingh ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Jesuh Khrih nih innka kinghmi Khrihfabu innka dakaw kinghmi si cu minung innka si lo. Khrihfabu innka Laodicea Khrihfabu zeihmanh ṭhatnak a nei lomi kha kaltak siang hna lo i kutka a kingh hna. Nan Khrihfabu chungah ka lut kho maw tiah a ti. Zeiruangah Jesuh Khrih Khrihfabu an ti nain Jesuh Khrih tu he leng ah am caw. Voi tampi kan meeting tuahnak zongah thla kan cam khawh cun Jesuh Khrih a chuak tawn cu. Bia kan khiah tikah kan biakhiahnak ah Jesuh Khrih ai tel tawn ti lo. Khrihfabu caan kan hmannak ah Jesuh Khrih a leng ah um lengmang. Kutka kan kingh lengmang. Laodicea Khrihfabu zong hi an chungah pakhat hmanh nunnak um lo ti fiang tuk. Zeiruangah Jesuh Khrih pe maw biakinn leng ah um hi. A chungah um awk cu amah ta cu. Nabata leng ah um cu te ka king ti si te. Luke thawngṭha ngan 12 hme 36 ahcun nupi ṭhitnak puai in a ra ṭinmi an bawipa a hngak i a hung phak i innka a hun kingh tikah hmakhatte ah hun piak awkah timhcia tein a rak ummi a sal hna bantuk khan um u tiah a ti. Jesuh Khrih Khrihfabu neitu pa, the master of the house, inn a neitu pa a si, bawipa a si, khual a tlawn lio si, a rak kir ṭhan. James a ngan panga pakua cun harnak nan ton tikah pakhat le pakhat i mawhchiat hlah u. Cu cuti nan um ahcun Pathian nih bia an ceih sual hna lai. Biaceihtu cu lam nai ti a um ko i a rung lu zau ko lai tiah ti. Lam nai ti timi kha Mirang holh cun standing at the door. Kutka hram ah dir cang tiah ti. So Laodicea Khrihfabu hna nan innka ka bauh hlan ah hin ka kinghmi aw ngai rak lut ning. Hmunkhat te ah nan mah rawl ei ṭi usih. Nan chungah cawlcang ning. Zeiruangah a voi hnihnak ka rat te tikah cun Khrihfabu kutka hi a bauh ka bauh te lai tiah a ti. Sual ai chir lomi Khrihfabu min lawng Khrihfa min lawng a keng i sual chir loin vawlei taksa duhnuamhnak ah le vawlei chaw le va lawng a caan vialte pe Jesuh Khrih kong ruahnak caan nei lomi Khrihfa timi pawl kha atu hin kutka kan kingh caan si. Kan ralrin lo sual i tuchun thaizing kan nunnak a dih sual maw asiloah tuchun thaizing Jesuh Khrih ra sual ahcun kutka he bauh na ka bauh ti lai cu. Bauh ti lai. Zeiruangah amah inn pei ma si cu. Atu cu a bauh hlan ah a king an kingh ta mi si. A king an kingh ta mi si. Cucaah Jesuh Khrih nih kutka kan kingh lio ah hin nihin ni ah Khrihfa ka si ko natein ka nunnak ah Jesuh Khrih he pehtlaihnak um tak rua lo hlah maw ti ai ruatmi kan um sual i pa pawl kan si casino kal rumro a duh rihmi kan si i weekend poah ah beer le barbecue hi lawng te a ciahmi kan si rih si si ahcun ruah caan a cu mi kan nu le mi kong ceihnak lawng te hlawp to rihmi kan si sual i pasal le zei rel lomi kan si sual si si ahcun atu hi kan ruah caan a si. Fale hna, mino hna, kan tisa duhnak le nuamhnak lawng te kan kal peng rih ko e. Pathian ca caan kan ei lo kan ti si tu hi zoh caan a si. Zeiruangah Mathai 22 pathum paruk ahcun vancung pennak kong chim tikah Pathian chim. Rawlhrawn an sawm hna e tiah ti. Asina belte a sawmmi hna nih an lehmi cu a cheu cu an lo ah an kal e ti. A cheu cu an chawdawr ah an kal. A cheu nih cun an sinum hna kha an rak tlaih hna i an rak velh hna i an rak thah hna. Kha rak ra u, nan bawipa na rawlhrawn an sawm hna i tiah hna cheu cu ai kai manh rih lo. Chawdawr ah an kal. Phundang a chim ahcun Pathian caah caan nei rih lomi vialte kha Jesuh Khrih ruah lopi ra sual si si ahcun nan caah caan nei ve ti lo kho men. Caan nei ve ti lo kho men. Cucaah Jesuh Khrih nih kutka an kingh lio ah hin ong u sih law kan sin rak lut seh. Kanmah hmun khat te a ṭhu seh. Nan sin rawl ka ei la timi cu intimate relationship neih duh caah khan si. Rawl ei timi nih a langhtermi cu hawikomhnak, i dawtnak thuk bik a langhternak rawl einak in langhmi si. Cucaah fellowship ti tik poah rawl ai del hrimhrim a hau. Zeiruangah kan i dawtnak a langhnak hi rawl hmun khat te kan purhṭi ngamnak a langhmi si. Cucu nan pawng te ka ṭhu lai, nan rawl ka ei ve lai, ka rawl nan ei ve lai. A hme 21 nak donghnak bik. Keimah kha teitu ka si i ka pa pawngah a bawi ṭhutdan cungah ka ṭhut bantukin teitu simi cu ka bawi ṭhutdan cung i ka pawngah ṭhutnak nawl kha ka pek hna lai. Teitu simi cu ka sunparnak ka rat tikah ka bawi ṭhutdan kam ah ṭhutnak nawl ka pek hna lai tiah a ti. Teitu simi. Philadelphia cu Smyrna cu thih tiang zumh awk tlak an um caah Atu ning ahcun Khrihfabu pasarih chungah Philadelphia le Smyrna lawnglawng teitu sarihmi si hna si. Teitu si lomi kong tlawmpal te van chim ta ka duh. Hebrew ngan paruk hme pasarih pariat khamhtlaunak kong an lak lengmangmi Bible caang khi khamhtlaunak si loin Khrih hmurka lawng in a ti i nunnak ah theipar lang lomi pawl nun khi chim duh deuhmi si. Hme pariat ah a timi cu pasarihnak ah ruah a surmi a rak dawptu le a thlotu hna caah a ṭhahnemmi rawl kung a khohtertu vawlei cu Pathian nih thluachuah a pekmi vawlei an si. Phundang a chim ahcun zarhchia te thla campiak i zarhchia te thlarau ṭhawnnak a hmu ko i zarhchia te Pathian bia a dong lengmang ve ko natein an nunnak ah theipar pakhat hmanh a tlai lo i a tang a van pehmi cu vawlei nih cu vawlei sihmanhsehlaw cu vawlei nih cun hling le belh lawng kha a khohter hna ahcun a ti. Pathian bia ngeih peng ko ṭung, thlarau ṭhawnnak hmuh peng ko ṭung, Khrihfabu ṭhatnak, Pathian ṭhatnak teh peng ve ko ṭung i cu bantuk ruahti don peng ve ko ṭung i Jesuh Khrih tlaiter kan duhmi theipar tlai ṭung loin nifatin te sual theipar lawng te tlaimi kan si sual i belh le hling lawng te tlaimi kan si si ahcun Pathian nih chiat a serh men lai i mei nih khangh men lai tiah a ti. Mah kong kha chim duh deuhmi si cu. Cucaah Jesuh Khrih teitu cu ka pawngkam ah an ṭhu lai tiah ti tikah a tei lotu pawl cu mei khangh an si lai tinak a si. Biathlam ngan 22 23 ahcun Pathian bawi ṭhutdan le Tuufa bawi ṭhutdan cu khuapi chungah cun a um lai tiah a ti. Jerusalem khua chungah khin Bawipa ṭhutdan siseh Tuufa ṭhutdan um te lai i teitu simi hna zumh awk tlak tein Khrih caah a nungmi hna nih cun Khrih kam ah kan ṭhu te lai i uktu kan si te lai. Biathlam 22 pahran hei ka rel lai i cun thla ka cam lai ka donghter lai. A rel ka rel lai. Biathlam a ngan 22 a hme pahran hei sarih. Ṭha tein ngai ding Bawi Khrih min sawm hna. Biathlam 22 a hme pahra hei sarih kar. Cun hitihin a ka ti. Hi cauk chung i aa ṭialmi profet chimchung bia hi a thli in i chiah ko hlah. Zeitintiah hi thil vialte cu a tlin lainak caan a nai cang. Miṭhalo cu ṭhatlonak kha tuah lengmang ko seh. Fihnung a simi cu fihnung kha tuah lengmang ko seh. Miṭha a simi cu ṭhatnak kha tuah lengmang ko seh. Mithiang a simi cu thiannak kha tuah lengmang ko seh a ti. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip an rianṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alfa le Omega kha ka si. Hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak bik ka si a ti. An puan kha thiang tein a su i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi kutka chung luhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si. Sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le eihthiammi hna le horduh cuaimi hna le lainawngmi hna le siasal biami hna le bia in siseh tuahnak in siseh lih a chimmi hna kha cu khuapi leng ah cun an um lai. Keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hi bia cu thanh awkah ka vancungmi kha ka run thlah. Kei cu David tefa kha ka si. Kei cu Daniel arfi ceu cu ka si, a ti. Thlarau le va ngei laimi ngaknu nih khan ra u an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. A ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u. Bawipa nih Cathiang kan chimmi kan zapi ca thluachuah pe piak ko seh. Thla ka cam lai. Kan dawtu kan biakmi kan Pathian, nihin ah Laodicea.